Assalamu alaikum, aijja Marcor 8 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Maincór dalali goré dé Godusorar Noyafarar Zokorir fua Hobir hoó de híte, e háftar bútore Malaysia foóñsaibálla buli hoói 50 zon maiyafuain Bormar hé saide Rasidengor samilar mazé foóñsai de híyan hóbor asé. Híyar fore Mog bagiye uggúa bidiyo bair goijjé. Bidiyo híbar mazé ek garí manúic mora de híyan, ar mora hínoré garíttú lamai lamaiyóre félai der. Ar ítara hoitó sádde ki fusár nogoijjó. Asól ducmon ek garí fúrai félai faijjé. Héndilla hoiyóre tara boyosor mazé zahér goijjé. Tahakik mutabek Zokorir fua Hobire foóñsai diyé dé ei maiyafuain hín Mog ókkole mari félaiyé dé híyan andacá becá-becí óiye. Hétolla buli femili ókkole e dalal Hobiror hañsé zaiyóre tahakik gorónnan zoruri boinné. Ehón rifuzir kemor mazé becá-becí maincór dalal ókkol asé. E dalal iíne maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol Malaysia fosár buli hoi maiyafuaindóre bolotkari gorá, morotfuain ókkolóre mari félar. E dalal ókkole rifuzir kemot zahér bahér dalali gorí baade yó hókumotor nozoror mazé nuaiyér. Kessú maincé dahái dilé yó dalal ókkolor hañsé hókumot zaibálla yó toiyar noódde héndilla haalot boinné. Ehón rifuzir kemor bútore boro boro dalal ókkol asé dé héçe bútore Mondhut Doinor Godusorar Naiggár fua Ayub, Godusorar Noyafarar Zokorir fua Kobir, aró héndilla házar házar dalal ókkol asé. E dalal iín Mog bagittúr hóraf. Uggúa dalal fúrai felón, 1000 Mog bagi fúraiye fán. Rohingya ókkolóttu e hotá yíanor uore bicí gour fikir gorón sa. Ar noóite gile Rohingyar aibóde nosolin Mogor zonmo bonibó. Asóli Rohingya duniyattú fúrai zaibói. Busidongor uttor saide asé dé Rohingya ókkolor farare Mog bagi ókkole kobza gorí, zobin ókkolore kobza goríyore, faijja maincóre niyolai di félai oinno zagat rifuzi hísabe rakíbar kucíc gorédde híyan zana giyé. Rohingya ókkolóttu harí loi féladde zobin zaidad ar fara bíça ókkol híinore Samma zati ókkolore borat gorí dedde yíano zana giyé. Yar bútore Busidongor uttor saide asé dé Mongridong hoóde fara híyan, Onleng Preng hoóde fara híyan, Serikundhe hoóde fara híyan, Monlama, Naccintong, Batana, Kumirkali, Misong Ongse, Longsong, Uriyafara, Bazarfara, e fara iínottú Rohingya ókkolore niyolai diyóre oinno mikká ekkán zagat Rohingyare rakíballa cesta fikir gorédde buli hóbor niyoli aiccé. Rohingya zati ókkolore yar age accíl dé militeri sorkare endilla zaga zobin ókkol, fara ókkol harí loiyóre Mog ókkolore borat gorí di félaito. Ehón Mog bagi aiyóre óde óde ekí mamela Rohingyar uore gorédde. Rohingyattú harí loi félaiyé dé fara ódde zobin híinor mazé Samma ókkole górbari banaiyóre hal cas gorédde híyano zana giyé. E Busidongor uttor saide asé dé faijja manúic híin loráir ottór mazé farattú córi gíl goi dé manúic. Lorái fúrai baade ehón farat goilto saárar hítarare goilto nodiyóre bondo gorí raikké dé. E faijja manúic híinore oinno ekkán zagat nizaiyóre 20 fut ódde 60 fut asé dé héndilla ekkán ekkán bíça diyóre rakíballa Mog bagi ókkole cesta gorér. Busidongor uttor saide asé dé zaga híin becíccá fác asé dé zaga. Híinor mazé hal cas bála gorí ó. Ei hal cas gorí fare dé zaga híinore Mog bagi ókkole harí loi féladde. Rohingya ókkolor bafdadar dinna doulot ókkolore Mog bagi harí loi félaiyóre Rohingyare rifuzi zibon banai diballa tara kucíc gorér. Mog bagi gorédde hórkotin Rohingya ókkol Arkanor zobinot táki nofaré fán, Bangladecót rifuzi boni táikke dé iín decór bútore wafes nuaiyé fán. Hé dóronor sistemor sáte insáni hukuk mari gorédde. Mog bagir hórkot iínore rukíballa duniyair sámajik ókkolóttu, duniyair tonzim ókkolóttu tíyaiyóre rukón sa. Ar noóite gile Rohingyar bafdadar dinna zobin zaidad ókkol fúrai zaibó dé héndilla hálot asé dé yían Rohingyar buzói ókkole hoór.